Mejuah-juah man banta kerina, terlebih-lebih man banta kerina senina si Mamre. Bage pe kita kerina si pitu sektor, bas wari enda, bas berngi enda, si bahan kami enda PA Mamreta bas wari sendah. E maka man banta kerina senina si Mamre si pitu sektor, mari radu ras kita kerina ngikutisa. Terlebih-lebih kami sektor Roma, e me sebagai tuan rumah, terlebih kari sebagai tuan rumah, Pertua Bapa Bastanta Kaban, bage pe mewakili Mamre, naras Bapa Ela Ginting, bage pe Bapa Angga Pinem. Terus kari si ngelayasi sekel ku pandita. Jadi, mari dagena si terusken PA-nta, maka ras-ras kita kerina ngikutisa. Jadi enda iserahken kami man bandu kam tuan rumah, Pertua Bapa Bastanta Kaban. Mari sibenaken PA Mamreta i bas berngi si sendah, sipuji Tuhan, ras kita rende nomor 395 ayat 1 ras si peteluken. Sipebulat ukurta ras kita ertoto. Dibata Bapa si melias, la erngadi-ngadi kami ngataken bujur man baNdu, Tuhan, i bas keleng ras lias ateNdu nandangi kami kerina anak-anakNdu. Bage pe i bas berngi enda, Bapa, ate kami ngorati sebagian daripada isi pustaka kami, emkapken i bas PA Mamre. Erpengarapen kal kami temanindu kami, Tuhan, gelah i bas kami ngorati pustakaNdu, banci enda min jadi gelemen i bas geluh kami, i bas kami ndalani kegeluhen kami. Bapa si Mada Kuasa, benaken kami dage acara kami enda, Bapa, sab reh kami erkelangken Tuhan kami, Jesus Kristus, Juru Selamat kami. Amin. Senina Mamre si nikelengi Tuhan, genduari sibuka pustakanta emkapken i bas Pilipi 4 ayat 10 seh 13, bagenda katana. Pengataken bujur. Mbelin kal keriahen si kugejapken i bas geluhku, erkiteken persadanku ras Tuhan. Kenca bage dekahna, lit ka kesempatenndu sekali nari ncidahken maka iperdiatekenndu kap aku. Labo maksudku maka lanai aku iperdiatekenndu. Saja lanai kin lit kesempatenndu ncidahkenca. Janah si enda kukataken, labo erkiteken kugejap maka aku lanai iperdiatekenndu. Sabap aku enggo erlajar ncukupken alu kai si lit i bas aku. Kueteh nge kai ertina nggeluh i bas kekurangen, janah kai ertina nggeluh i bas kelebihen. Enggo dat aku rahasiana, seh maka i ja gia ntah katawari gia, malem ateku subuk paksa aku besur, bage pe paksa melihe. Subuk paksa aku kelebihen, bage pe paksa kekurangen. Ngasup aku ngalaken kerina keadan erkiteken kuasa si ibereken Kristus man bangku. Si barenda katana. Senina-senina Mamre si nikelengi Tuhan, i bas temanta berngi si sendah, emkapken keriahen erkiteken persadan ras Tuhan. Keriahen erkiteken persadan ras Tuhan. Senina-senina Mamre si nikelengi Tuhan, sieteh maka ogenta i bas pustaka i bas berngi enda, si buat ndai i bas Pilipi 4 ayat 10 seh 13. Uga Rasul Paulus erbahan surat ku perpulungen Pilipi, sangana ia i bas penjara. Sieteh maka, adi kataken bas penjara, tentuna orang yang tidak berbuat baik atau pe melanggar hukum. Tapi Rasul Paulus lang. Ia masuk penjara erkiteken meritaken kebenaran, meritaken keriahen, kiniteken, kekelengen, kinigeluhen erkite-kiteken lagu langkah kalak Kristen. Endam surat Paulus man perpulungen Pilipi. Saja ngenca, bage pe i bas ayat 12 enda katakenna, "Maka kueteh nge kai ertina nggeluh i bas kekurangen, janah kai ertina nggeluh i bas kelebihen." Bagenda nina ndai ayat 12. Genduari surat Rasul Paulus enda enggo ka seh man kita Mamre. Man kita Mamre GBKP, terlebih-lebih i bas GBKP Jambi. Uga ka ninta sekalak-sekalak i bas surat Rasul Paulus enda. E maka i bas kita ndalani kegeluhen, melala nge enda erbage-erbagena. Kadang kita merasa keriahen, kadang kita merasa kesusahan. Saja ngenca, uga nge enda kita selaku Mamre. Si inget nge ngataken bujur i bas keriahen e? Bage pe sanga kita i bas kesusahan, lalah kita usur erjungut-jungut ku Dibata. "Uga nge enda geluhku enda, Tuhan? Uga nge enda, Tuhan?" ninta rusur man Dibata. Endam iajari kita bas berngi si sendah, maka i bas kita ndalani wari-warinta, pas nge enda kita bagi anak sekolah. Tiap wari kita harus erlajar. Gelahna kita i bas erlajar tiap-tiap wari enda, banci ertambah-tambah kinitekenta. Banci ertambah-tambah uga kin pengajaren selaku kalak Kristen man kita Mamre. Sebab kuncina maka kita usur banci ngataken bujur, emkapken komunikasi dua arah antara kita ras Tuhan. Salah sada contohlah lebe ningku. I bas kita keluarga i rumah. Bicara kapndu anakta rumah, la lit komunikasina man kita bapana. Bage pe kita, la lit komunikasi ku anak-anakta rumah. Sieteh nge kapndu uga lagu langkah anakta e. Uga pendidikenna, uga persekolahenna, uga pergaulenna. Tentuna anakta enda pe bagenda bapa, bagenda bapa nina anakta. Bage pe kita selaku Mamre, uga nge komunikasita ras Tuhan. Lit nge enda si serahken ku Dibata. Sebab adi sura-suranta saja usur siban, enda la lit komunikasinta ras Tuhan, e pasti jungut-jungut kita rusur tiap wari. Sebab kegeluhen enda Dibata si ngaturkenca. Dibata punana. Bicara kapndu aku paksana kesusahen, kuturiken man Bapa i Surga, "Bapa, bagenda kesusahenku," ningku. La mungkin la kita isampatina, sebab adi ras Dibata, la lit masalah e la tertanggulangi. E maka senina-senina Mamre i bas berngi si sendah. Maka sieteh min uga ndalani kegeluhen. Sebab i bas nina Pilipi 1 ayat 21 sibacaken lebe ras-ras. Pilipi 1 ayat 21 bagenda katana, "Sabap kai kin ertina nggeluh man bangku? Nggeluh e me Kristus, janah mate reh untungna." Endam belas-belas Rasul Paulus. Bagendam kiniteken Rasul Paulus. Genduari kata enda enggo seh man banta. Gelahna i bas keluarganta pe kita selaku Mamre, banci usur lit komunikasita ras Tuhan, ras morianta i rumah, ras anak-anak, gelah kita banci jadi Mamre erdiate ras Mamre erpemere. Endam iajuk i bas PA Mamrenta berngi si sendah, gelahna i bas kita ndalani kegeluhenta, gelah i bas kita ndalani wari-warinta, malem ateta rusur rembak ras Tuhan. Aku pe labo beluh kal nerangkenca, njelaskenca, ntah i jenda kurang lebihna, aku minta maaf man banta kerina. Bujur. Genduari sibuka kitab ende-endenta, ras kita rende i bas nomor 217, ayat 1 ras si peduaken. Meriahlah ukurta mujikenca Dibata Raja Beling si mulia, tebingken min gelarNa si badia, man Ia ngerajaisa si ngasnana. Maka bujur me Dibata man puji, ndai-ndai nari genduari sabagi. Banta nenda kita kerina si sui, sembah Ia mamadi. Dagena mari pujilah Dibata, si inget min kerina pemerena, la tetap ras megegeh pe tedingta, mehuli mejanina kajang jelma. Maka bujur me Dibata man puji, ndai-ndai nari genduari seh pagi. Banta nenda kita kerina si sui, sembah Ia mamadi. Ya, bujur man bandu, tuan rumah, pertua, Bapa Bastanta Kaban. E maka seh ka me paksana man banta senina-senina Mamre, apai kam si nambahisa nuriken pengejapen bas berngi sendah. Dih, tambahi. Bujur, jenda pe kami sebagai Mamre bas sektor Roma nari sitik mereken pengejapen. Ndai enggo turiken tuan rumah bas ogenta Filipi 4 ayat 10 seh 13. Temanta bas berngi si sendah emkap keriahen erkiteken persadan ras Tuhan. Tujunna emkap meteh maka keriahen nggeluhna e me persadan ras Tuhan. Si peduaken, ngasup ermeriah ukur katawari paksa pe. Jadi, si menarik jadi bahan renungenta bas berngi si sendah, emkap si peduaken enda, ngasup ermeriah ukur, katawari paksa pe. Jadi senina Mamre si kelengi Tuhan, berngi enda kita ipersingeti. Uga maka banci kita ngasup ermeriah ukur katawari paksa pe. Jenda sesuai ras tema umumta, ituntut ntah pe ipindo man kita, harus kita merubah karakterta gelah banci ermeriah ukur. Sebab adi siukur-ukuri ndalani kegeluhen enda luar biasa. Adi secara doni, song meriah, tawa, song sedih. Melala ka kari perbeben, perbeben enda macam-macam. E maka adi kita rukur secara doni, enda, gua apa pe latih nari siakap kari rukur. E maka bas ogenta, gua nina Rasul Paulus. Kuncina bas ayat 10 ndai. Nina, "Mbelin kal keriahen si kugejapken i bas geluhku erkiteken persadanku ras Tuhan." Pedoman geluhna. Jadi, si uga pana pe i bas doni enda, kelihen, la jelma mediate, la jadi pemikirenna. Sebab enggo ersada ras Tuhan. Jadi bahan renung-renungenta, si lang-langna banci ka siikuti Rasul Paulus enda. Gelah banci kita ersada ras Tuhan, ya. Mungkin sesuai ras bimbingenta, lit kunci-kuncina, gelah banci ras ndia ras Tuhan. Gelah ula usur papak perdalanta. Pertama, nina, wajib kita ertoto. Nina tuan rumah kinda erkomunikasi ras Tuhan. Tentu, adi enggo kita ertoto ras Tuhan, ya. Sioge ka kata Dibata. Bas ngoge kata Dibata enda melala aturen-aturen je si harus sidalanken. Tentu, adi enggo sioge, sieteh ndalankenca. Memang bas ndalani kegeluhen enda, enda me si mesera. Mon-mon, si mehuli ras si mehuli mon-mon beda tipis ia. E maka kita selaku anak-anak Tuhan, mari dage. Erlajar kita, ya tentu, ndalani kegeluhen enda jatuh bangun. Song megegeh kita, song lemah. Em usur perlu kita siajar-ajaren. Perlu kita ndih ras Tuhan. Sehingga i bas nggeluh perbeben enda, banci bagi Rasul Paulus enda, susah ntah senang pe, tetap ngataken bujur. Enda sitik pengejapen bas ku nari. Bujur. Ya, adi lanai ketel isinambahisa bas Mamre nari, ope lenga siserahken ku pandita, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 204, ibenaken kari ayat 1 bage pe terus ku ayat si peempatken. Kata Dibata seh kal e perlu. jadi mejuah-juah man banta kerina Mamre si pitu sektor, Shalom. Ya, meriah ukurta kekelengen Tuhan, wari enda banci ka kita bengket ku bas PA-nta. Enggo nde iogeken tuan rumah si jadi renungenta i bas Pilipi 4 ayat 10 seh 13. Sangat manis ya, ayat demi ayat si itulisken Paulus nandangi perpulungen Pilipi sangat manis kal. Tetapi di balik sade, lit hal-hal yang sangat bertentangan ras kehidupan dunia si isingetken Paulus i jenda. Kekelengen Tuhan, adina realna i bas kehidupenta sehari-hari, tentuna melala hal erbahanca meriah ukurta. Mungkin saja seh bagi si isura-suraken kita, la banci lang pasti meriah ukurta, bage kin. Contoh kecil, sikap perpan i rumah, e pe banci meriah ukurta. Seh sekolah anakta, enda pe banci faktor erbahanca meriah ukurta. Jadi, tapi adina si analisis kai si ikataken Paulus i bas renungenta i bas berngi si sendah, ternyata ketika keriahen ukurta e muncul erkiteken pihak luar ataupun erkiteken orang yang lain, e keriahen ukurta e hanya sebatas sementara. Uga contohna, adina isanjung-sanjung teman kita, ihargai teman kita, meriah ukurta, berarti keriahen ukurta diciptakan oleh orang yang lain. Adina lanai kalak nyanjung kita, adina la lit kalak si mujiken kita, lanai kita ermeriah ukur. Nah, jadi Paulus memiliki pengalaman si luar biasa berkaitan dengan temanta i bas wari sendah enda. Maka keriahen ukur erkite-kiteken orang yang lain enda memiliki batas. Enda menjadi pengalaman Paulus, andiko luar biasana kal perhatin kalak Pilipi nandangi Paulus. Luar biasa kal penampat kalak Pilipi nandangi Paulus. Bahkan seh ia i bas penjara pe, lit perhatin kalak Pilipi nandangi Paulus. Tapi isingetken Paulus i jenda, ternyata bahwa ola kencang ugapa pe sikapna si ilakoken kalak Pilipi nandangi Paulus, enda memiliki batas. Contohna isingetken Paulus ndai i jenda, "Kueteh nge, melala denga kal atendu ibahanndu man bangku, tapi enggo lit batas-batasta. Aku bas penjara," bage me nina Paulus ndai i bas renungenta i bas wari si sendah. E maka pelajaran kai banci si kutip i bas wari si sendah enda, renungenta e me keriahen ukur enda harus kita produksi dari dalam diri kita, arah ja enda banci tercipta, arah persadanta ras Tuhan. Bage me. Jadi, dari dalam, keriahen ukurta harus kita produksi dari dalam diri kita. Sebab lingkunganta labo terkendaliken kita. Orang yang lain labo banci siaturken. Sebab nggeluh ia mage kin, adina batang kayu ndai, adina kayu-kayu ntah batu-batu ndai banci geser, benterken pe banci. Adina kalak si deban makhluk hidup nggak bisa, la banci siaturken. E maka, mari kita memproduksi keriahen ukurta melalui dari dalam diri kita. E si icidahken Paulus akhirna, e maka nina Paulus, enggo kudat rahasiana, enggo kudat rahasiana nggeluh. Subuk i bas paksa kekurangen, subuk i bas paksa kelebihen, subuk i bas paksa aku ras-ras kam, bage pe subuk i bas paksa aku terpenjara. Memang secara fisik Paulus terpenjara, tapi pikirenna tetap bebas. Pikirenna tetap bebas, erbahanca ia ermeriah ukur. Hati-hati ula kari kita enda, fisikta bebas, tapi terpenjara, la ermeriah ukur, bage me ikataken man banta i bas wari sendah. Paulus fisiknya terpenjara. Erkiteken ia sangana iiket, dat kami informasi bahwa Paulus enda ipenjaraken dengan rantai, ya. Nahaina pe irantai, tanna pe irantai, e maka banci denga ia nulis. Tapi menurut pengakuan Paulus, walaupun fisiknya dipenjarakan, tapi ia tetap ndatken keriahen ukur. Engkai? Erkiteken persadanna ras Tuhan. Persadan ras Tuhan la terbatasi arah kai pe. E maka Mamre si nikelengi Tuhan, mari silatih dirinta. Uga kita melatih diri, seh makana enggo ndai iogeken kila, bai ayat 10, "Mbelin kal keriahen si kugejapken i bas geluhku erkiteken persadanku ras Tuhan," iulihi Paulus i bas ayat 13. "Ngasup aku ngalaken kerina keadaan erkiteken kuasa Kristus si ibereken man bangku." Jadi enda kata kuncina. Kata kuncina e me hubungenta ras Tuhan, erbahanca turah keriahen ukur man banta. Engkai? Sebab adina jabaten labo kekal. Sendah banci kita berjabaten, pagi banci kita ipecat. Non-job bisa juga. Sendah banci seh sura-suranta, pagi banci kalah seh sura-suranta. Sendah banci ntabeh siakap man, pagi banci ka kurang ka siakap tabehna man. Makana jangan hal-hal yang di luar diri kita erbahanca meriah ukur. Tadina bahasa psikologina, sukacita kita, kunci-kunci, ruk-ruk pusuhta enda, ula bere bas kalak. Ula bere, ula kari kalak nyetel kita. Tapi bas kitalah kuncina. Kunci ikataken bas wari sendah, ersada ras Tuhan. Kai e? Enggo ndai iuraiken ndai man banta bage kin. Kita tetap menuju ku bas Kristus. Kristus pe andiko ulina, perbahanenna nandangi kita, nandangi doni enda. Tapi labo kerina kal doni enda ngasup ngaloken ia. Bahkan kesahna endeskenna man banta, mate i kayu persilang, tapi labo teraloken doni enda. Adina kin iarapken Kristus, manusia erbahanca ia banci ermeriah ukur, la lit kai pe terarapkenna nandangi kita. Bage, makana perpulungen si nikelengi Tuhan, Mamre secara khusus, berngi enda iajari kita bahwa hubungen kita ras manusia memiliki batas. Ola kenca sikap kal pe siakap ras temanta, tetapi punya batas. Tetapi hubungen kita ras Tuhan enda la lit kai pe batasna. Enggo ibuktiken Paulus i bas ia penjara i Pilipi pe. Tetap ersada ia ras Kristus, ras sangana ia i bas penjara, tetap ia mberitaken Berita Si Meriah. Injil Kristus tetap tersiar erkite-kiteken Paulus aminna pe ia i bas penjara. Jadi, bage me ndai intina renungenta i bas wari sendah enda, uga cara-carana ndai isingetken tuan rumah ndai ras kila, jalin komunikasi ras Tuhan, baik arah ende-enden pujin, bage pe i bas arah pertoton, bage pe i bas begiken kata Dibata. Tetaplah kita ertedeh ate nandangi kata Dibata. Seh maka enggo kari sigejapken kata Dibata enda me erbahanca meriah ukurta. Adina pemasmur ngatakenca, "Banlah kata Dibata e alu nanam tengguli," nina. "Bandulah ntebu kal akapndu kata Dibata e, bali ras ntebuna tengguli." E je pagi enggo sidat bahwa e jadi keriahen, jadi kemalemen ate man banta kerina e. Jadi, enda kuakap si jadi renungenta i bas wari si sendah enda, Mamre si nikelengi Tuhan, si terakhir, segelahna ngasup kita ngenanami kiniulin Tuhan i bas kerina paksa-paksa, kerina paksa-paksa ningen e subuk bas meriah, bage pe bas si la meriah. Kerina paksa-paksa tetap ngasup kita ngataken bujur man Tuhan. Enda si banci itambahi kami. Bujur. Ya, bujur man bandu kam pandita kami, enggo bekenndu penglayasi man banta kerina senina-senina Mamre. Jadi seh me paksana gundari kita nehken persembahenta, sipuji Tuhan, ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 289, enda kari ayat si pemena saja. Mamre si nikelengi Tuhan, mari sidungi PA-nta ras-ras kita ertoto i bas pertoton syafaat. Ertoto kita. Ngataken bujur kami man baNdu, Tuhan, berngi enda enggo ka banci iorati kami kataNdu, si ngajari kami segelahna tetap berlatih ngidah kiniulin Tuhan, ndatken keriahen i bas Kam nari, i bas kerina paksa-paksa kegeluhen kami. Ajari Kam kami, Tuhan, lako banci ngakuken pengakun bali ras pengakun Paulus, maka enggo idatna rahasiana nggeluh ersada ras Kam, e me jadi sada kunci sukacita nandangi kami, kebahagiaan tah sape keriahen si kekal. Ajari Kam kami lako banci nggeluh i bas kataNdu e, seh maka tuhu-tuhu banci kami jadi kesaksin i bas mentasi wari-wari kegeluhen kami. Ngataken bujur kami, Bapa, arah Mamre sektor Roma, si enggo ersikap, si enggo ipakeken Kam ngaturken perdalanen PA Mamre i bas minggu enda. Tuhan, ersada arih ukur kerina Mamre i bas sektor Roma, sehat mejuah-juah ia i bas mentasi wari-wari kegeluhenna. Idatna sura-suraNdu, ietehna ngataken bujur man Tuhan, seh maka Mamre sektor Roma pe tetap banci pakeken Kam jadi contoh, jadi teladan i tengah-tengah runggun enda. Bage pe itotoken kami nandangi kerina kami Mamre, i ja pe ringan iendesken kami man Tuhan kerina. Keleng ateNdu si nemani engkawali kami, si ngajari kami, segelahna tep-tep paksa pe melibatken Tuhan. Alu bage, subuk i bas paksa meriah bage pe i bas paksa si la bagi ukur kami jadi, ngasup kami tetap ngataken bujur man Tuhan, erkite-kiteken persadan kami ras Kam. Bapa, i bas pertoton syafaat kami enda, ibabaken kami kekelengen kami pertua Bapak Nanda Sembiring, kekelengen kami Bapak Melinka Sembiring, kekelengen kami Bapak Oke Ginting, kekelengen kami Bapak Geral Tarigan, kekelengen kami Bapak Farel Sinulingga, si bas paksa enda dalam proses pemulihen kesehatan. Keleng ateNdu tetap si erdahin, seh maka berangsur-angsur semakin pulih kesehatan daging kula anak-anakNdu enda. Tek kami, makana Tuhan tetap si erdahin, mereken si terbaik nandangi kerina anak-anakNdu si seh kal ateNdu kelengna. Bapa, itotoken kami keadaan kami genduari enda. Bangsa ras negara kami, bahkan doni enda erkite-kiteken COVID-19. I bas paksa enda pe langa denga dat vaksinna. Ipindo kami bas perkuah ate Tuhan, segelahna Kam tetap si nuturi kerina para ahli guna ndatken vaksin, guna kiniulin kegeluhen kami anak-anakNdu i belang-belang doni enda pe. I bas masa-masa COVID-19 enda pe, iendesken kami rencana-rencana gerejaNdu, terkhusus i bas wari Minggu enda. sura-sura kami beribadah i tengah-tengah gerejaNdu. Enda pe iendesken kami man baNdu, segelahna rencana BPMR banci erdalan alu mehuli, kami pe kerina jemaat banci alu disiplin ngikuti protokoler kesehatan si berlaku. Guna kiniulin kami bersama pe. Bujur Bapa, enda me dagena pengarapen kami, i bas kebaktin kami, enggo iendesken kami persembahen pengataken bujur kami. Aloken Kam, ajarindu gerejaNdu makeken persembahen enda jadi kebayaken i bas pelayanan rumah Tuhan, tambahi gegeh kengasupen man kami, maka erbeluhna tetap kami ersembah man baNdu pe. Dengkehken Kam pertoton kami si kurang serta enda, Bapa. Reh kami man baNdu i bas gelar Jesus Kristus, si enggo ngajari kami ertoto i bas pertoton Tuhan, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi alemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam bas percuban, tapi olangilah kami bas idur si ilat nari. Sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian sedekah-dekahna. Amin. Ya, bujur man banta kerina senina-senina Mamre, erkite-kiteken bas berngi enda, enggo erdalan PA-nta erdalan kerna alu mehuli. Terlebih-lebih ndai, enggo ibereken pandita pengelasi, kerna si enda pe pasu-pasu Tuhan, gelah banci sipakeken i bas geluhta si tep-tep wari. Enda me bas kami nari, bujur.